maka itu dia ucap di dalam amal itu. Ia ada membuat dia punya auditnya sendiri. Berapa banyak zikirnya yang sudah buat, berapa banyak salawat, berapa banyak tilawah Quran, berapa banyak istighfarnya. Kalau ada sesuatu hal amal yang dilaksanakan di depan mata manusia, tidak masukkan ke sana. Aku merasakan hatiku tidak ikhlas. Itu bagi pendapat dirinya. Yusuf bin Asbat, anak muridnya Sufyan Ats-Tsauri, yang pernah katanya mengatakan, takhlisun niyah min fasadiha asyaddu 'ala al-'amilin min tul al-ijtihad. Bahwa mengikhlaskan niat katanya itu daripada apapun yang boleh merusakkannya itu lebih susah, lebih payah lagi daripada melakukan amal yang bersungguh-sungguh. Ia sendiri pernah mengatakan katanya bahwa kalau kukira-kira muhasabah balik setiap amal boleh sehariannya, rasa-rasanya tidak ada yang diterima karena rasa-rasanya macam aku tidak ikhlas. Wish, ini ulama besar para jemaah, sedangkan katanya suka klaim mengantar surat ikhlas daripada subhanallah. Imam Ahmad bin Hanbal, ulama antara 4 mazhab yang kita ketahui itu, Imam Hanbal kadang-kadang. Dia ini seorang ulama yang memang subhanallah, di dalam mindanya saja ada 1 juta hadis. 1 juta hadis. Kata dia mungkin 900.000, kurang 100 lah. Dibanding dengan Imam Ahmad 1 juta hadis di dalam mindanya, dan di dalam amal kehidupannya itu memang ia teruji sungguh-sungguh, sebab ia mempertahankan pendapatnya yang bertentangan dengan khalifah masa itu, di mana khalifah mengatakan Al-Quran itu adalah makhluk, sedangkan Imam Ahmad bin Hanbal mempertahankan akidah bahwa sesungguhnya Al-Quran itu adalah kalam Allah, bukan makhluk. Maka ia pun disiksa habis-habisan. Imam Ahmad tatkala keluar daripada penjara, ada orang bertanya, wahai Imam Ahmad, kalau kau kira-kira daripada amalanmu belajar dulu, kemudian mengajar, disiksa, keluar masuk daripada penjara, engkau rasa engkau ikhlas kan? Apa kata Imam Ahmad? Katanya, amal ikhlas huwal aziz. Sungguh bahwa sesungguhnya ikhlas itu ia suatu perkara yang luar biasa besar. Adapun kita ini hanya berusaha ke arahnya. Imam Ahmad subhanallah pun juga dia berani klaim hatinya ikhlas di dalam perjuangan hidupnya. Betapa kita ini para jemaah yang berkata Allah subhanahu wa ta'ala, saat itulah tadi mengatakan Nabi, ulama mereka cuba sedaya upaya untuk menyembunyikan setiap amal mereka. Imam Ali Zainal Abidin, antara keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Husain, katanya sebahagian kita ini mungkin pernah mendengar ceritanya, yang pada setiap malam ia akan memikul bungkusan-bungkusan yang dipenuhi dengan gandum untuk dibuat roti. Maka ia pun menghantarkan ke rumah-rumah setiap orang di dalam kampungnya. Setiap malam dia pernah habis. Dan tidak ada orang satu kampung atau tidak pernah mengetahui siapa yang menghantarkan gandum atau di depan pintu dia setiap malam. Tidak ada orang tahu. Macam mana orang tahu yang menghantar setiap malam itu adalah Ali Zainal Abidin, Al-Husain? Mereka hanya mengetahui tatkala Imam Ali Zainal Abidin meninggal. Dan mereka mendapati pada bahunya itu ada bekas hitam kerana beratnya beban mengangkat pikulan gandum yang dihantar setiap malam. Start daripada malam itu mendadak mereka menerima gandum-gandum lagi seperti mana malam-malam biasa. Subhanallah. Kerana apa? Pernah kata Imam Ali Zainal Abidin, katanya sedekah yang dilakukan secara sir, secara rahsia itu memadamkan kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada masalahnya sebenarnya kalau kita ni mau mensyiarkan amal ataupun menyembunyikan amal. Kalau bersedekah tidak ada masalah untuk kita bersedekah secara terbuka, tidak ada masalah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 271. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In tubdus shadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Andai kamu ada melakukan suatu sedekah yang kamu laksanakan secara terbuka, fa ni'mahi, itu perkara yang baik. Wa in tukhfuha, kalau kamu sembunyikan, wa tu'tuha al-fuqara, dan kamu beri
fahuwa khairul lakum. Itu lebih best, lebih baik. Jadi, tidak ada masalah. Kalau di dalam perkara syiar dan diiklankan dan dibuka agar manusia tahu, mereka dapat mendengarnya. Sedekah bila perlu dilaksanakan secara terbuka untuk mengingatkan orang lain untuk bersedekah, silakan. Tidak ada masalah. Azan, apatah lagi syiar. Mau jadi muazzin, takut kuliah. Syiar, laksanakan. Wanita keluar daripada rumah lalu bertudung. Kenapa dia bertudung? Takut riya, takut tidak ikhlas. Aku menyembunyikan kebaikan namun bertudung Allah. Salah. Itu maknanya indah. Dalam perkara syiar, basically kata ni laksanakan secara terbuka. Apapun perintah Allah yang perlu dilaksanakan secara terbuka, kita dilaksanakan secara terbuka. Maka kita ni masuk di dalam ayat seterusnya. Imam An-Nawawi meletakkan yang ketiga, ayat ketiga di dalam babul ikhlas wa ihwarun niyat ini adalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala Allah Ta'ala, "Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamu Allah." Surah Ali Imran ayat 29. Katakanlah, in tukhfu ma fi sudurikum. Kalau andainya ada apa-apa hal yang kamu sembunyikan di dalam hati, aw tubduhu ya'lamu Allah, ataupun apapun yang kamu tampilkan, ya'lamu Allah, Allah tahu. Sembunyikan terbuka, Allah tetap tahu. Jadi kalau kita ni maknanya menyembunyikan hal-hal yang ada dalam hati kita ni, Allah SWT tetap tahu. Ikhlas dan ikhlas, Allah tetap tahu. Jadi manusia mau melihat kita ni ikhlas dan ikhlas, tidak ada masalah. Kalau kita ni benar-benar ikhlas, laksanakan sebab Allah tahu. Kalau kita ni melaksanakan sesuatu bukan kerana Allah, pun juga ketahuilah Allah mengetahuinya. Kerana apapun yang terbesit dalam hati kita ni, apapun yang terlintas di dalam minda kita ni, Allah mengetahui semuanya. Wa laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Surah Qaf. Allah SWT berfirman surah yang ke-50. Sesungguhnya kami yang menciptakan insan, manusia ini, dan kami adalah mengetahui apapun was-was yang ada di dalam diri mereka itu. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, dan sedangkan kami adalah lebih rapat lagi kepada biznya daripada hablil warid. Hablil warid yang urat di leher kita. Jangankan kulit kita ini, dalam diri kita ini Allah Subhanahu wa taala lebih rapat lagi dengan apa yang ada dalam badan kita ini. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dalam makna kata Allah Subhanahu wa taala mengetahui apapun yang kita ini ada luar dan dalam. Nabi Ibrahim alaihissalam dalam doanya munajat kepada Allah Subhanahu wa taala memerhatikan di dalam doanya dia tahu Allah mendengar. Apa di dalam doa Nabi Ibrahim alaihissalam dalam surah Ibrahim surah 14, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wa la fis sama'. Wahai Tuhan, Rabbana, sesungguhnya Engkau mengetahui, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, apa yang tersembunyi, apa yang teriklankan. Dan Engkau mengetahui apa yang ada di langit maupun di bumi. Wah, di mana kita tahu apa? Allah mengetahui apa yang ada di lapas, apa yang akan terjadi sekarang, dan apa yang akan terjadi akan datang. Kita ni limited. Ada orang tahu history. Historinya tahunya di Brunei saja. Tahun 60-an yang terjadi. Tahun 50-an dah tahu. Tahun 20-an dah tahu. Sebab apa? Belum hidup. Ada pergi belajar sejarah. Oh, tahun 1500 dulu. Pun dia tahu secara detail apa yang terjadi tahun-tahun yang lepas. Allah SWT pengetahuannya ada meliputi apa yang terdahulu. Semua tidak terkecuali. Dan apa yang terjadi sekarang? Kalau kata ni tahu apa yang terjadi sekarang tak? Tahu. Paling-paling kurangnya tahu apa yang terjadi di Masjid Umar Ali Saifuddin. Tapi apa yang terjadi sekarang di rumah kita ni? Mana kita ni tahu? Ataupun paling-paling buka CCTV-nya. Ataupun limited, range-nya dia banyak. Dan apatah lagi yang akan datang? Kata ni datang. Siapa dapat menjamin keluar daripada pintu masjid ini dalam keadaan hidup ataupun sebagai seorang jenazah? Ni, ada yang dapat menjamin malam ini keluar daripada pintu belakang sana sebagai jenazah ataupun sebagai dirinya sebagai seorang yang masih hidup?
Jadi para jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala-galanya. Kenapa ayat ini dibawa oleh Imam Nawawi dalam susunan yang ketiga daripada bab ikhlas dan ihdar niat ini? Karena untuk memberikan kita ini kefahaman bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala daripada awal memerintahkan sesuatu hal kepada kita ini sebagai seorang hamba, mengabdikan diri padanya, tetapi jangan lupa mukhlishina hubbi, diperintahkan itu dengan disertai dengan ikhlas pada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua dibawakan lagi bahwasanya apapun fizikal yang secara fizikal ini sebenarnya tidak membawa makna apa-apa tatkala ianya tidak disertai dengan takwa. Takwa ini ada dua. Inna ma yataqabbalu Allah minal muttaqin. Muttaqin itu mereka melaksanakan dua hal. Yang pertama sekali mereka melakukannya mengikuti seperti mana yang ditunjuk ajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka takut daripada melakukan hal-hal yang di luar daripada apa yang diajar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, mereka melaksanakannya dengan ikhlas. Ikhlas pun ke dia, tapi kalau tidak mengikuti apa yang ditunjuk ajar Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tidak diterima. Sahabat melakukan suatu hal yang ikhlas secara yang kita difaham. Kerana apa? Mereka indah mau menjadikan orang-orang musyrik itu lebih baik lagi. Maka mereka cuba untuk melakukan lebih baik lagi untuk Allah SWT. Maka mereka melakukan kurban. Tetapi indah diterima Allah. Kerana apa? Kerana indah mengikuti syariat. Ada orang ikhlas. Ustaz, aku ikhlas. Aku bercuba untuk sedaya mungkin untuk mujahadah lebih banyak ibadah kerana Allah SWT. Bagus, alhamdulillah. Aku akan menambah di dalam ibadah yang Ustaz. Katanya subuh aku tambah 3, zuhur aku jadikan 5, asar aku jadikan 5, maghrib aku jadikan yang 4, isyak jadikan dia 10. Allah, ikhlas. Ikhlas pun dia dibuatnya, tapi tidak diterima. Sebab apa? Indah mengikuti syariat. Puasa lagi hebat. Puasa hari kebangsaan. Puasa tahun lepas aku baru masuk kerajaan hari ini. Aku puasa hari ini semua tu. Tidak ada yang ditunjuk ajar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi lainlah dengan puasa-puasa sunat yang biasa. Tapi atas sesuatu hal yang hari kebangsaan punya puasa mana ada? Dibuat-buatnya saja. Jadi semua ini adalah berdasarkan walaki yanalu taqwa minkum. Yang sampai kepada Allah hanyalah ketakwaan kepada Allah SWT. Kemudian masuklah yang ketiga, yaitu tatkala kita ini melakukan sesuatu hal, yakinlah Allah mengetahui bukan sekedarnya yang kita ini laksanakan secara amal, fizikal kita ini jawarih, anggota badan, tetapi Allah SWT pun juga mengetahui apa yang ada di dalam hati kita ini. Sehingga Nabi SAW bersabda, Inna Allah yuhibbul abd at-taqi al-ghani al-khafi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang hamba. Apa ciri-ciri hamba ini yang Allah Subhanahu wa taala cintai ini? Yang pertama sekali at-taqi, mereka yang bertakwa. Al-ghani, mereka makna ghani ini secara literal mungkin maknanya adalah kaya, tapi bukan kaya di sini maknanya. Al-ghani maknanya adalah yang senantiasa merasa cukup dengan apa yang Allah berikan kepada dia. Dan yang ketiga, al-khafi, mereka yang menyembunyikan amalan-amalan mereka. Para jemaah yang Allah Subhanahu wa taala, ini adalah beberapa hal yang tadi sentuh berkenaan dengan yang tadi berkenaan dengan ayat Al-Quran, berkenaan dengan ikhlas dan juga ihdarul niyyah. Insyaallah kita akan masuk di dalam hadis berikutnya pada minggu hadapan. Tapi kita ini membacakan sedikit dengan masa yang katanya ada setakat-katanya berkenaan dengan hadis yang pertama sekali di dalam Riyadhus Shalihin. Wa an Amirul Mu'minin Abi Hafs Umar bin Al-Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurt bin Razah bin Ali bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib Al-Qurashi Al-Alawi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi muttafaqun alayhi ala sihhati. Baik, jadi para jemaah yang Allah Subhanahu wa taala, kita
kita ni tidak akan masuk di dalam hadis ini sebab insya-Allah perbincangannya adalah sangat panjang dan mudah-mudahan ini adalah suatu ulang kaji kepada para jemaah yang turut hadir di dalam kajian hadis 40 yang juga ada kuliahnya di masjid ini. Secara singkatnya saja sebelum kita ni masuk minggu akan seterusnya ni, kita ni bercerita sedikit berkenaan dengan sahabat yang meriwayatkan hadis ini. Jadi insya-Allah kita ni tatkala berbincang mengenai tentang Riyadhus Shalihin hadis-hadisnya, kita ni akan sedikit sebanyak menceritakan berkenaan sahabat-sahabat yang meriwayatkan hadis supaya kita ni lebih kenal dan sayang kepada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abi Hafs ini adalah Umar bin Al-Khattab. Umar bin Abdul Khattab ini yang pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan khas bagi dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma a'izzal Islam bi Umar bin Al-Khattab khassah. Ya Allah, izzahkan, muliakan, banggakan, hebatkan, kuatkan Islam ini dengan Umar bin Al-Khattab secara khas. Jadi ini adalah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam riwayat Ibnu Majah, di dalam riwayat lain juga Nabi sallallahu alaihi wasallam ada diriwayatkan berdoa, ya Allah, kuatkan Islam ini di antara dua Umar, yaitu Umar bin Al-Khattab dan juga Umar seorang lagi yaitu Abu Jahal. Jadi di antara dua orang ini Allah Subhanahu wa taala telah memilih Umar bin Al-Khattab. Abdullah bin Mas'ud pernah mengatakan, Allah Subhanahu wa taala telah benar-benar menjadikan keislaman Umar ini sebagai satu kemenangan. Katanya, Islamnya Umar itu adalah fathah, sebuah pembukaan. Jadi pembukaan itu maknanya banyak. Tatkala masuk Umar Islam ini, masuk Umar ke dalam agama Islam, dulu orang-orang muslimin ini semua bertapuk-tapuk menyembunyikan keislaman mereka. Dia berani ke Ka'bah untuk menyembunyikan keimanan dia, melaksanakan amal ibadah, memang dia berani depan dapat. Masuk saya Umar di dalam Islam, maka para sahabat ada yang berani sudah melaksanakan ibadah di depan Ka'bah dan menzahirkan keislaman mereka kepada orang-orang Quraisy. Kemudian kata Abdullah bin Mas'ud, adapun hijrahnya Umar daripada Mekah ke Madinah itu adalah Nasran. Itu adalah kemenangan kepada kaum muslimin. Dan juga Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab tatkala ia menyandang sebagai khalifah, kepimpinannya itu adalah rahmat. Kepimpinannya itu adalah rahmat. Umar bin Al-Khattab ia menyandang sebagai khalifah yang kedua, Khalifatul Rasyidin yang kedua sepanjang 10 tahun setengah lebih kurang. Beliau menjadi khalifah pada tahun yang ke-13 Hijrah dan wafat pada 23 Hijrah, dan itu adalah 10 tahun di dalam kepimpinannya sebagai seorang khalifah. Nabi SAW memang sangat cinta dan sayang kepada Umar bin Al-Khattab, sehingga Nabi SAW pernah bersabda, kalau ada seorang Nabi yang datang selepasku, maka orang itu adalah Umar. Kalau ada seorang Nabi yang datang selepasku, orang itu adalah Umar. Dan memang Nabi SAW adalah khatamun nabiyyin, penutup nabi-nabi. Memang ada nabi selepas Nabi SAW, tetapi andai ada, Nabi SAW menyebutkan orang itu adalah Umar. Nabi SAW bersabda lagi bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan pada Umar bin Khattab adanya kebenaran di dalam hatinya dan juga pada lisannya. Jadi banyaknya di dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an itu yang membenarkan kata-kata Umar. Ada yang perbincangan, perselisihan, musyawarah di antara para sahabat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ini pendapatnya kadang-kadang ganjil daripada sahabat-sahabat yang lain. Tetapi Allah Subhanahu wa taala ada beberapa ayat di dalam Al-Qur'an yang membenarkan pendapatnya Umar dan dijadikan sebuah ayat di dalam Al-Qur'an. Memang itulah kelebihan sahabat Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Kalau kita membincangkan memang biografi Sayyidina Umar, ini bukan mengambil masa setengah jam, bukan sejam, memang siri demi siri. Dan kata dia ringkaskan saja, itu sedikit daripada biografi Umar bin Al-Khattab, riwayat hadis innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya setiap amal itu berdasarkan niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawa, dan setiap seseorang itu ganjaran diberikan kepadanya adalah berdasarkan niatnya. Barang siapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasulnya, maka benar-benarlah hijrahnya itu kerana Allah dan juga Rasulnya. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, kalau andainya hijrahnya itu dia bergerak daripada apapun kerana akan adanya dunia dan apapun ganjaran-ganjaran di dalamnya,
hijratuhu ila ma hajar ilaih, maka ia akan mendapatkan apapun sebab-sebab hijrahnya itu. Aku qouli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamualaikum